Moien, ech sinn de Boris, ech sinn de Grënner vun Sushikour Lëtzebuerg a mäi Konzept vun Sushikouren gëtt et elo schonn säit 2011 am Kader vun menger Firma, der Académie Culinaire SARL. Et gi 4 verschidde Sushikour. Et ginn zwee Initiatiounscouren, Initiatioun eent an zwee, an zwee Avancéscouren, déi ech Sushi Art eent an zwee genannt hunn. Firwat ginn et zwee Initiatiounscoursen? Mee ganz einfach, alleguerten déi existent Techniken hunn ech op zwee Coursen opgedeelt, well et soss einfach och ze laang dauert. Mat béiden Initiatiounscoursen kënnt der all Sushi vun der Welt nomaachen. Egal wéi een vun deene 4 Coursen kënnt der entweder bei iech doheem maachen als privat Sushi-Cours, dir kënnt awer och e Kollektiv-Cours maachen, dat heescht do sinn dann och aner Leit an deem Cours dodranner an déi Coursen sinn ëmmer bei engem Partner vu mir. Dee Partner ass am Fong een, dee mer seng Location iwwerléisst, fir dass ech meng Coursen do ka maachen. Dir kënnt awer och e Sushi-Cours mat ären Aarbechtskollege maachen an dëst zu Form vun engem Teambuilding. Lo hei mol nach e puer generell Informatiounen, déi fir all Cours gülteg ass. De Präis vun all Cours, egal ob et Initiatiounscoursen oder Sushi-Art-Course sinn, egal ob et privat, kollektiv oder Entreprise, de Präis ass ëmmer 55 Euro pro Persoun. D'Dauer vun engem Sushi-Cours ass ëmmer plus minus 3 Stonnen. Mir organiséieren alles fir dee Sushi-Cours, dat heescht der braucht iech ëm näischt ze këmmeren oder iergend eppes matzebréngen. Et ass alles sur place. Jiddweree kritt am Sushi-Cours säi Schneidbriet, säin japanescht Messer, seng Rull mat a mécht seng eegen Sushien. An all Sushi-Cours maache mer ëmmer d'selwecht, dat heescht mer maachen een Sushi vun allem an zum Schluss kënnt der nach sou vill trainéieren wéi der wëllt an et ass och nach wichteg dann ze trainéieren, well et ass nämlech esou wéi der et léiert. D'Sprooche vun de Coursen si Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch, Englesch an am Fong ass et esou, ech switchen ëmmer vun enger Sprooch op déi aner, sou dass och wierklech keen ze kuerz kënnt. Mee d'Haaptsprooch vum Cours ass Lëtzebuergesch. Dat heescht, mer maachen de Cours ëmmer als éischt op Lëtzebuergesch an dann iwwersetzen ech et entweder op Franséisch, Englesch, Däitsch, muss mol kucken, ween do ass. Meeschtens ass et entweder Lëtzebuergesch-Franséisch oder Lëtzebuergesch-Englesch. An d'Aschreiwunge ginn iwwert mäi Site sushicours.lu gemat. Wann der bis e Sushi-Cours matgemat hutt, egal wat fir e Cours, huelt der vill méi mat wéi just nëmmen léieren Sushi maachen. Ech soen ëmmer, no engem Sushi-Cours gesäis de d'Welt vun de Sushien ganz aneschters. An menge Sushi-Coursen kritt der en technescht Wëssen mat op de Wee. Dat heescht, déi nächste Kéier wann der Sushi iesse gitt, ier der de Sushi an d'Sojazooss tränkt oder souguer ertränkt, schmaacht der en als éischt, kuckt wéi de Räis gemat ass, de kuckt iech en emol un an da kuckt wéi e gemat ass an eleng domadder kënnt der schonn jugéieren, Ass et e gudde Sushi-Restaurant oder e schlechte Sushi-Restaurant? Der kritt och vill Saache gesot, wou der net méi sollt maachen an engem Sushi-Restaurant, jiddefalls net an engem japanesche Sushi-Restaurant, well, wéi ech ëmmer soen, de chinesesche Sushi-Restauranten, deenen ass et egal, d'Japaner sinn ëmmer e bësse méi empfindlech op sou verschidde Saachen. Déi schonn e Sushi-Cours matgemat hunn, wëssen, dass et a menge Coursen verschidde Reegele ginn, an eng vun deene wichtegste Reegelen ass, Deen ze spéit kënnt, Muss Spull maan. Sou ech hoffen dës huet iech Loscht ginn op e Sushi Cours. All Infoe fannt der op sushicours.lu. Bis geschwënn an engem Sushi Cours. Ciao!